Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda Yusuf abimle beraberiz. Bu videoda birlikte GTA Sağ oynayacağız ama güzel bir video olacak. Bunun olmasına hiç gerek yoktu ama biz video çekelim dedik. Boşuna çekmedik. Çünkü arkadaşlarımızı özledik. Bizim kanalımıza Eren Yusuf diye girebilirsiniz. Hayır, Eren Yusuf diye bir kanal yok bizim kanalımız. Yalan. Anam para. Alacağım paraları. Evet arkadaşlar, sizlerle GTA'da özel bir bölüm yapacağız. Önce bir görev yapacağız. Yok, ben görev yapmayacağım. Evet arkadaşlar. Evet, bence uçak kaçıralım arkadaşlar. Yusuf abim de girdi son anda. Önce uçak kaçıralım. Ben de girdim ya videoya. Evet, Ben de GTA San Andreas'ta uçak kaçıracağım. Evet, GTA San Andreas'te uçak kaçırma modu değil. Uçak kaçıracağız. Ama ben yanlış tarafa gidiyormuşum. Buraya. Herkes bana küfür edebilir çünkü ben yanlış yere gidiyormuşum. Şaka. Evet, Ben de ona tak. evet, önce bir para çalacağız. Benimki başlıyor. Benimki Başladı. Ne başladı? Benim Evet, Yusuf abiminki de başladı. Ama maalesef Minecraft çekemedik. Olmadı. Video gelmedi. O yüzden biz de yeter çekelim dedik. Video gelmedi. Niye gelmedi? Onu açıkçası söyleyeyim. İnternet gittim, geliyorum, gidip geliyorum. Bir bağlanıyor, bir gidiyor. O yüzden anlamıyoruz ne olduğunu. O yüzden biz de oradan benimki bile çıktı Minecraft'ta. evet, hepimizinki çıktı. Şu an biz 2 kişiyiz ondan ama sonra takıldık. Bug oldu. Her şey oldu. Ama oldu bir de ya. Neydi ismi? Ağaçları kesiyor. Ağaçın odunu bize gelmiyor. aynen. Ben ona atıyorum, kılıç atıyorum, o bana geliyor. Zaten o bug değildi. Dur, ben nereye gidiyorum? Ben nereye gidiyorum Allah aşkına? Uçak kaçırmaya gideceğim ya. Konuşma lan. Markete niye girdin? Ne bileyim, soygun yapacaktım da hiç kimse yokmuş. Hiç HL'ye mi harcadı? Sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya Eren? Bir uçak kaçıracağım dedim. Hemen markete geldin ya. Ben bu arada gideceğim ya. Buradan başka bir yere, yani şu sarı bölgeye gideceğim. Şuraya. Nereye? Şuraya uçakla gideceğim şöyle. Niye? Ya canım sıkılıyor. Acayip polis geliyor bir de. Öldü adam. Sen marketine gideyim mi? Geç. Gidiyor. Ama aynı bölümde değiliz zaten. Marketim orası. Adama eziyet çekiyor. Tekmeyle al. Sen şu an ölmüş olman lazım. O seni öldürdü. O seni öldürdü. Ben çıktım vallahi marketten. Evet anam. Geç öldüm. Nasıl çömeleniyor? İki kere şuraya basarsan belki. Hep de video çekerim. Anam. Gerçekten kötü oldu. Evet. Neresiymiş acaba? Nereye gidiyormuşuz? Bakın. Ben gidiyorum. Tamam. Uçak almaya gidiyoruz. Zaten kolay. Uçak almaya gidiyoruz. Görev mi yapalım arkadaşlar? Bence uçak öyle ha. Öyle Bence uçak girmeme izin vermiyor mu? O zaman ben kendi ellerimle kanana
animasyona girdim ve Hop çık. Hop.